Mai kal i la sin nang hi a, Pa Zamte inn ah la sin ding hi hang ci maw. Tua hong zasak ing ei, lungdam. Khangnote Topa'n thupha hong piaksak semsem ta hen. Ama phat zo tawntung dingin thupha hong piaksak ta hen. Khai le tuni-in ah eite Pasian kammal pulak ding siapa Reverend Thang Tung Nung pen nakpi takin eite hampha hi hang, bang hang hiam cih leh siapa pen Tedim ka sa, Lai Siangtho sangah ka kah lai-in ah amau senior i ta in ah ei a lut tung pan hi-in ah kei tawh ka kisaina thu ah bang hiam cih leh amau u senior ahih mah bangin ah naupangte pen mataw a lutcilte pen hoih takin ah hong makaih ngiat in ah hong mapih in ah nau bang, nau tektek bangin ah hong makaih ngiat un ah kei bang ka u bang ka pa bangin ah ka bawl ngiat khat hi ci bangin ah kimu kik bek tham lo in ah eite kiangah Pasian kammal pulak ding ahih manin nakpi takin angtang le nakpi takin hampha hi hang cih pulak nuam ing. Tua ahih manin ah siapa le a zang ding Kha Siangtho i muakna in ah khutte sanglapin bengin ah siapa sam hi ni. Tuni Lai Siangtho nipi ahih manin ah lawmte pa le i ut bang pheng gen theih ni ding hi mawk lo ahih manin ah a diakdiakin ah Pasian kammal Lai Siangtho sim masa ni in. Tulaitakin ah group tuamtuam ah tuni pen Lai Siangtho nipi a ci tawh, Lai Siangtho ni a ci tawh, Mangte pa le Bible Day a ci tawh, Bible Sunday a ci tawh, buai cih tak kibuai in ah ei Zomi sungah tulaitakin ah Bible Day, Lai Siangtho ni cin nipi zang nuam lo se hi hang. A hang bang hiam cih leh Lai Siangtho ZCLS ah kipawlna, UBS Lai Siangtho khen kipawlna ah sanggam Seven Day te zong hong kihel ahih manin ah Bible Sunday ci leng amau za dah mawk ahih manin, bang le bang le amau za ni hin cin Bible Sabbath Day na na ci uh hen la, en tuni zang i teh Bible Sunday ci mai ni a ci hi ngei. A telsiam in Topa'n thupha pia kim ciat ta hen. Lai Siangtho mun nih hong sim ni ngei. A masa in ah Late nambat 119, tang 105-na. Late nambat 119, tang 105-na. Na thu pen kei lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi. Pasian kammal pen eite a dingin a lam hong lak meivak, i paina ah khuavak ahi hi, ci hi. A nihna a huh dingin ah Timote nihna a lian 3, Timote nihna a lian 3, a neu 17b-na. Timote nihna a lian 3, a neu 17b-na. Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh a hong kipia hi a, thuman thutak hilh nading, a khialte tai nading, a man lote a manin puahphat nading, a manin nuntak theih nadingin thuhilh nadingin a manpha mahmah ahi hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciat ta dingin Topa a thakin a thupha hong piaksak ta hen. Zanin ah antan thunget takteh siapa tawh kimu ding, a diakin Sia Thang Bawi kiangah no ZBCA gam sung om siate hong a na lo mahmah in, ko Kawlgam pan hong pai tengin a pulpit ngah den kei mawk in ah siapa kiangah kei lungdam kohna in tetti khanna khat hong nei ning in ah, ni thupi ni khat ahih teh siapa in hun hong zang hen ci ning ka cih leh, na cih ding nangma tavuan a man hong zang dek lo ding hi hong cih teh ci nawn loin, diakdiakin kei tuni hampha Topa min tawh ka khan in ah ka pilna tawh sik kha kei ning. Ka siamna tawh USA leitang sik kha ding hi lo in ah Topa hong hehpihna tawh USA leitang sikha in ah lawmte pa le ka zakzak Tulsa ZBCM pawlpi, ZBCA Association sung i muan pen pawlpi ah Topa kammal ka genkhak manin nakpi takin ka lungdam in ah, siate zong kei a dingin mi thak om loin, Sia Thang Boite lah ka lawm, a sangte lah ka sangkah lai-a, kei final year ko amah first year lut in ah, i siapipate khawng zong Kawlgam ah ka mel theih ahih manin nakpi takin kei pen inntek tang kisan ah nakpi takin lungdam ing ci. A masa in ah lungdam thu ko in, tua bek tham loin ah nunu bang ka muh teh zong ka lungleng veuvau kei in ah, ka tapa upa pen si ding, tohkui tan 10 hong kum in ah, tohkui hong ngah dihdih lai zangin a sisan ngiat hong piaksak siamah nu in ah hong nusia kei le bel ka tapa tawh gawm lian ding ka ci ven. Amah hi lam tung mawk in ah, zan in ah tetti khanna nei khin ka hih man tetti khan nawn kei ni in. Ahi hang tu laitakin ka ci sepna pen KZBA ah, tu laitakin General Secretary ka sep laitak hi in ah, pawlpi 33 le Kawl pawlpi khat tawh 34 pha ung cih, association i ka vai teng tua teng gen ning. Tuni pen Lai Siangtho Nipi ni hi mawk ahih manin ah, koi pan hong pai hiam? Lai Siangtho Nipi cih koi pan hong pai hiam cih i theih khomkhom in ah themkhat a thu a la sut loh phamawh ahih manin tua themkhat sut dingin ka lunggulh a. Tuni i bulphuh dingin ah Lai Siangtho le Mary Zun cih bulphuh in ah honkhat tangthu i theih zah ciang sut dingin ka lunggulh hi. Mary Zun a cih pen 1784 kum, tuma kum 232 lai-in ah Wales gam Thondol khua a cihna suakin, a pa Jacob le a nu Molly te i innsung pan khangkhia a, zawng mahmah, a nu zawng, a pa zawng, a pa'n siamgan, a nu'n akhawi, a sanggamte'n khuaikhawi in ah tua tawh a nungta mizawng daipam innkuan sung pan a khangkhia uh hi. Tuma kum 200 kim pawl gen lo, ko khangthak ciangah zong Lai Siangtho pen a kitawi hak mahmah hi. Lai Siangtho manpha ahih manin ah, tua lai-in ah Lai Siangtho pen kuate in nei hiam cih leh pastor-te bek in ah, ahih kei leh pawlpi bek in Lai Siangtho bu kinei, mi kim in a kinei zo lo ahi hi. Ahi hang Mary Zun pen mission sang panin ah sang kai in, tuhun pau le ei Zokam in ah ABC lai pai sim thei in ah, kum 7, kum 8 a phak a kipan lai pen sim thei hi ci. Home cell a pai den, Pasian muak ahih manin ah pastor pa in ah a Lai Siangtho bu pia in ah, Mary Zun, Mary, hih Lai Siangtho chapter sim pak ding a cih takteh sim lianlian hi ci. Mary in ah Lai Siangtho bu a tawikhak takteh Pasian a gei-ah om, Pasian a tawikha, Pasian a kiangah om zah dongin tua time a khitui luangin nuamsa lo mahmah in Lai Siangtho bu a tawikhak pen hampha kisa ngiat hi ci. Ahi hangah mizawng daipamte neih zawh ding hi peuhmah lo ahih manin ah, a khuapihte uh home cell a pai zel Pasian a um mihau Avis a kici khat om in ah, tuate Lai Siangtho bu deih hi ci. Mary kiangah, Mary aw, hun na ngah simin ko kiang pai inla ka Lai Siangtho bu sim in, ci-in ah. Tua bang dan a mihau Avis te i sapna a ngah takteh Mary zong lungdam lo mahmah, a hun ngah simin naupang no khat ahi hang, tua mihau Avis te in ah Lai Siangtho simin va pai zelzel, va pai zelzel hi ci. Home cell a kikhawm den, Lai Siangtho siapa sim den ahih manin ah, a pawlpi mite in bang le bang le hih nu pattah tang mawk ahih man Lai Siangtho bu a neih theih nading vaihawm ding hi hang, panpih ding hi hang ci-in ah home cell ah pawlpi mite in tha kipia, amau hih theih tantan ciangin panpih uh in ah, a nu le a pa in ah, Mary aw, ka siamkatna pan ahi zongin, akkhawina pan ahi zongin, khuaizu zuakna pan ahi theihna bangbangin nang a dingin ah lawm bawm khat na na bawl nungin na thanem ken. Pasian maipha na zong ni khat ni takteh mihaute neih Lai Siangtho ei inn sung tung ding hi ci-in tha pia hi ci. Mary zun pen tha ngah lua, a nu le a pan tua zah dong a tha piak. Tua le 1796 kum, kum 12 hong cin takteh, a nu le a pan kum bangzah hiam aw khat a kholsak, kum 6 kum 7 sung a kholsak, humsel pana mihau thu-um mite in a pattah nopna uh tawh lawmbawm a bawlsak uh ni khat a hon uh leh, tuhun pana sum tam cih taka tamin ahi hang Lai Siangtho bu lei zo nai lo zen hi ci ve. Mary Jones pen kum 12 pha ta. Topa, ka nu ka pa, thu-um mi, mihau tampi takten ka Lai Siangtho bu neih theih nading vaihawmsak Topa, ken na kammal Lai Siangtho bu nei nai lo ding maw ci-in kap ngeungeu a min ah, mihau Evi in ah, Mary, Mary, thanem ken. A kisam laiteng ko innkuan in ko huh ding uh hi, ci lian in ah, amau kiangah tua lai-in England gamah Lai Siangtho bu cih pen baih deldel lo ahih manin ah, tua lai-in mawtaw om lo, vanleng om lo ahih manin ah khe tawh pai ding hi in ah, amau khua Thondol a kici panin ah tai 25 a gamla mun khatah nungak no kum 12 a sum a pai teng tawh Lai Siangtho bu lei dingin pai ding hi ta hi. A nu le a pa in ah, tua lai-in damiah tam lo mahmah ahih manin ah, Mary a mai khukdinsakin thu ngetsak uh a, zu le va, zusa vasa a kemte in nang hong kem ta hen ci-in thupha pia-in, nungak no kum 12 a pha Mary Jones pen tai 25 a gamla Lai Siangtho bu lei dingin pai hi. A pastor pa in ah bang vaikhak hiam cih leh, Mary aw, na pai zenzen leh tua Lai Siangtho bu a kizuakna ah Pastor Charles a kici khat om in cin, tua pa pen ka lawmpa hi in ah, tuate inn tung inla, a zuak taktak pa tua pa kiangah hong paipih ding hi. Tua ahih manin ah Pastor Edward a zuak hi in ah, Pastor Charles kiangah na na hawh inla, tua na na giak in cin vaikhak in, tai 25 a pai khit dimdem teh Pastor Charles te kiang tung hi ci. Naupang no kiukeu, damiah in hong koih cih tam, sum bang ka cih tam ci-in a nu sun sephel tun tawh Lai Siangtho bu lei dingin tai 25 a gamla pai in ah, Pastor Charles te inn a tun takteh, nang koi pan hong pai na hiam, a koici dan na hiam a cih takteh, aw, kei Thondol khua pan hong pai hing, ka nu ka pa tua hi, ka u ka nauten Lai Siangtho bu ka neih theih nadingin kum tampi mang panpih un, ka pa siamkan, ka nu a khawi, khuai khawi hi in ah, hih theihna bangbang kei a dingin lawmbawm hong bawlsak un, tua tawh sum le pai thei bang ka neih takteh Lai Siangtho bu lei ding hong pai hing a cih takteh, Mary aw, lunghimawh ken, nuamtak ihmu hithiat in, zingsang teh Pastor Edward kiangah pai ni in, khuavak tung amah tho baih mahmah ahih takteh va pai ni ci hi ci. Mary zong nuam lua, ihmu pah. Khangluite pa le naupang hi mawk a, a lungsim lawpsak, ihmu thei vetvet lo ahi ci. Zingsang khuavak ma lawmnu pen a khan sung kipei kei ta, tho nuam lua, Lai Siangtho bu zuakna pai nuam hi ta. Tua leh Pastor Charles a thawh leh lawmnu na na tho lian tak e, Mary pai uh leh Lai Siangtho kizuakna pai ni a cih. Tua Pastor Edward pen Lai Siangtho meivak in ah a inn sungah na na simin khuavak ma in ah na na tho khin ta hi ci. Tua leh, no bang hiang pai ne uh a ci. Hih Thondol khua pana hong pai hih nungak no kum 12 pen Lai Siangtho bu lei dinga hong pai hi in ah, Lai Siangtho bu om lai hiam a cih leh, Lai Siangtho bu a zuak Pastor Edward in ah, Lai Siangtho pen mizawng daipamte neih zawh hi lo ahih manin, hih kum 12 numeino khat in lei zo kenteh, nambat khat. Nambat nihna ah, bu khat bekbek om ahih manin ah ka lawmpa hong khamsa ahih manin kingah nawn lo ding hi, a cih lian leh Mary Jones thak a tak kapin tuk lian, kap ngekngek, lawmte pau leh kikhuk mang, Lai Siangtho a khut sungah tawi kha lo a ciah ding hi mawk ahih manin, Pastor Edward in la na sa, Pastor Charlie in la na sa ahih manin, tua leh thak a tin Kha Siangtho na sem hi ding hi ven. Pastor Edward in, Mary, Mary, kap nawn ken. Ka lawmpa adinga ka koih Lai Siangtho bu ken nang khut sung ngap ning in ah, ka lawmpa in ah world lai sim thei lel ahih manin ah ama ding khat ken na vaihawm ding hi, a cih khit phetin ah a Lai Siangtho bu tunpa leh va lei thei in tua tawh ci in ah pastor pa kiang tung in ah, tua tawh khua sungah a ciah ni ding uh a pawlpi a home cell pan a nuapan thu ngetsak a man tua ni, tua ni in ah Mary pen Lai Siangtho bu tawh ciah ding hi cih thu kiza ahih manin ah a khuapihte in khuanawl a dawn a, Mary pen nuam lo mahmah ahih manin ah Pastor Edward te inn pan a Lai Siangtho bu pua a khedap tawi in ciah vengveng in ah khuanawl tai 25 a pai in ah a khuanawl a tun takteh a pawlpi mite in dawn in gam sungah la khat kisa, tua la a thei nuam uh hia? Na thei nuam uh hia? Kivaidawnna la khat om ei. Mangngilh kei vo, kei hong pai zo nawn lo ding ka hih takteh gam sungah kisa veuveu la khat om ahi ve. Lawmnu Lai Siangtho tawh ciah, nak lungdam lua, a pawlpi mite in ah Mary Lai Siangtho bu tawh ciah ci-in ah amah gam sung pan Mary, Mary ci-in ah a gal pan a khuapihte hi cih ziahziah. Aman zong a Lai Siangtho a lutung ah hi cih ziahziah in ah tua a pawlpi mite Pasian min phatna la gam sungah kisa ziahziah khat om ei. Tua pen Mangte in doxology ci-in ah i vekpi in i sa dia. Tua la a kivaidawnna la uh hi. Nang le Mary dingin kituat inla, Lai Siangtho bu na khut sungah kitawi in, na khuapih na tuipihte hong dawn dingin na lungsimah Kawlte bang le khansa inla, la mawkmawk in tuat kei in, i vekpi in ah i mangngilh loh dingin sa ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpi in zong, phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Halleluiah. Hih la hi zen a kidawnna uh. Tua ahih manin hih doxology i saksim kei hong phawk un. Mary phawk ding hi hang e. A khua teng tawh hih bang ci-in ah, tua ahih manin ah zan in ah i siapi pan hong gen in, tuni a i ngah sumpi pen Lai Siangtho khen kipawlna puak ding hi hang ci hong gen ta ka lungsim hoih kha in ah. Tua Mary Jones in kum bangzah hiam aw khat khitui naptui tawh a nei zo lo ding kim lah a neih zawhna tua tungtawnin tu-in pek khat pek nih i piak teng tawh lawmte pa le dollar 100 khawng, dollar 50 maimai khawng tawh Lai Siangtho bu i deih, i neih theihna pen khat le khat i kihuh i kipanpih man ahi hi. Nidangin ah en huh kei lehang pawlpi khat in khat a neih nading baih lo hi. Mihaute neih pen tunin nang khut sung tungsak Pasian tung lungdam kohna khut siangtho beng ding. Halleluiah. Zan deuh in ah Facebook ka et leh ka lungsim khoih kha mahmah. No zong en kha nuteh, Sen gam a Lai Siangtho bu kihawm. Tu laitakin ah tapidaw Mangte pa le persecution a kibawlsia penpen koi teng hiam cih leh Sen gam, Indonesia, IS te omna Syria, Iraq. Sia Zem Pau Pui in ah nung in ah Indiana thu khat hong gen in, nung in ah conference khat ah a va pai ah, a kigen ngam lo thu khat om in tu laitakin ah, IS te omna sungah tapidaw khanpi a khangin pastor khat in ni khat in mi 8000 tuiphum hi ci zen ahi ve. Tua zah dongin mi nuntakna a khel a, mi nuntakna a sih ding dong kihta het lo a, a khel pen a nungta Lai Siangtho bu ahi hi. Halleluiah. Nunga Facebook ah Sen ah biakinn a kiphelkhia lian dingin a gei-ah JCB om a, setvan tong om in ah, biakinn hoih diktakin khau kikhai-in thu um mite in thu ngenin la sa ziauziau hi. Tua man khin teh tua a kibawlsia ding hi lian hi. Tua khit takte bang pai? Lai Siangtho bu a simhawmna uh hong pai ahi ve. Lai Siangtho bu a tawikhak uhte khitui luang keuhkeuh ta ngial zen ahi ve. Nu le pa, u le naute, tunin na tawi Lai Siangtho bu nang bangin na ngaihsun hiam? Mite in sum le pai tawh lei zawh loh dingah a tuat Pasian kammal tawi zah in IS te i bawlsiatna sungah, Sente bawlsiatna sungah, Indonesia Khristian khang mahmah tuni-in nang le ken pek khat pek nih tawh i huh i panpih man mite in a khut sungah Topa kammal tawi kha ahih manin, tuni-in Lai Siangtho le Mary Jones mangngilh het lo ding hi hang. Pek khat pek nih na huh na panpihna tawh tuni-in nang le ken letsong i kipiak theih ziauziau a hang tua hi cih i phawk dingin ah tua teng gen nuam hang a. Pasian kammal hi mawk ahih manin ah, innkang peuhpeuh ah Lai Siangtho bu a kan loh pen zong lamdang mahmah khat hi e. Innkang ta le Lai Siangtho bu kang lo ka zak masak pen Sia Pum Nang hi e, AG pan. Tuithang ah a inn kihalsak. A na khempeuh kang, a inn kang lo. Sorry, sorry. A inn kang, a Lai Siangtho bu kang lo. Lansong sangah tu-in ah, Asia dana banten lamin ah ka behte uh, an lang ka innpite uh, a inn kang, a Lai Siangtho bu kang lo. Tu dongin ah mit a muh dingin om lai hi. Sia Pau Khaite khua Tauleng ah crusade a bawl laitakin ah, a khuazang ah biakinn gei-ah kangin ah a Lai Siangtho bu kang lo hi. Zan deuh mahmah Tahan ah innkangte lakah na khempeuh kang, Lai Siangtho bu kang lo hi. Halleluiah. A kammal nungta ahih manin a nungta Pasian i biak kha man Topa minthanna ngah ta hen. Tua teng Lai Siangtho vai tawh kisai-in ah, na thu pen kei lam hong lak ding meivak hi a, ka paina ah khuavak ahi hi. Ci-in ah tuni-in Lai Siangtho bu tawh kisai, Lai Siangtho bu hong piankhiat ni, tuma kum 232 lai-a khitui naptui tawh meigong tagah daipam zawnte nuntakna en in, tuni-in Topa kammal na khut sung tun theihna a hang kanin ah, nang banga haksatna tuak mi tampi takte in phattuamna ngah theih nadingin thungetna le piakkhiatna tawh panpih ding hi hang cih tua teng Lai Siangtho Nipi ni tawh kituakin ah a gen hi ding hi hang. Hong pai zo nawn lo ding ka lungsim ah thu tampi tak om in, tua teng kandah khat. Kandah nihna ah zani kei zong fasting ah antan thungetna na kihelin i pawlpi tha ngah lua ka hih manin, i pawlpi a cidam theih nading nam thum tua tawh tuni-in kamvaikhak le tha kipia ding ka lunggulh hi. Pawlpi a cidam theih nading nam thumte lakah nambat khat, i dinmun kei bang ka hi hiam cih kitel ding hi hang. I dinmun kitel kim peuh leng i pawlpi cidam ding hi. Paikhiatna a lian 17, a neu 8 panin ah 16 ciang na sim le uh cin, Mosi tawh, Joshua tawh, Aaron tawh, Hur tawh, hih teng in ah gal, Amalekte tawh gal hong kido dihdih lai zang uh hi e. Tua leh Joshua pen amah, sorry, Mosi pen teekta ahih manin ah Joshua sapin, Joshua, nang khangno mahmah lai na hih mawk takteh pai dih o. Tu-in ah Amalekte tawh kido ding hi ta mawk ahih manin ah, Na galkappih ding mi teng inla, no gal hong do un. Kei tawh, Aaron tawh, Hur tawh, mual tung va kahto nungin Topa hong piak ciangkhut tawh ken na hong sem ding hi, a tomin ah ci hi. Joshua thupi ka sak dan guai, no na thupi na sa uh hiam? Nuaw, ei Zomite khawng hi teh, mihing li pha in ah khat in gal do dingin thum mual tung kahto hiuhiau ding cih bel nang hi peuhmah lecin bang na ci tam? Kei zong, ehe, pusi, kei hong that nuam lai taktak ve maw, no thum paito ding, kei a si liang koih nai ve, ci lian ding kai ve. No zong ci nuteh, ken zong ci ding hi ngei. Ahi hang a vaihawm pan vaihawm in, a mangten mang hi mawk hi. Halleluiah. Tua le Joshua in galkap ding teng, galkap mual tungah Mosi tawh, Aaron tawh, Hur tawh vom in ah, tua i pusi Mosi zel zong a khut lam, lam zo le phamawh kei ve aw, ke hanhan zen ahi ve. Teek tai ven, a khut nangawn khai zo nawn lo. A gei-ah Aaron le Hur zong ken thupi sa lai ing ei. Ei khawng hi leng khut nangawn lam zo lo tu, keiman lam ning ci ding hi ve. A telsiam in Topan thupha hong pia hen aw. Tua gen nuam hi ngei. Tunin siate lapna dada ding khawng a lam sawm khawng i om kha hiam? Aaron le Hur in ah a lam ding pa mah lamsak lel in, kei pen a lam ding nam hi keng in ah, a lam pa gimte tha pia ding nam hing ci amau kite laihtakteh, i pu Mosi tut nading suangtum khat la-in tusak phiuphiau in, amau a khut lang tuak len hi ve aw. Halleluiah. Ei, Topa minthan nai ta hen. Hih bangin a nuntakpih in Topa in i pawlpi thupha pia kim ciat ta hen. I pawlpi ah khut a lam dingte lamsak ni. I khut lam, i sianu i siapate hong gim hong tawlphial, a khut hong kiat ni zong tampi tak om inteh, upate aw, dom siam ni. Thapiak siam ni. Nang khut nangawn lam zo nawn lo le tusuk o, ci mawkmawk kei ni, a lam dingte lamsak ni, a len dingte len ni, lensak ni. Kei pawh Mosi bangin a sem a bawl ding pawl hing. Kei pawh ka nuntakna ka neihsa ka thau ka thatang tawh Pasian a ding a sem ding pawl in ci-in Joshua dinmunten Joshua bangin gim le tawl tawh sem ni. Aaron le Hur bangin siampite khut a zawt takteh a len dingten len lel ni. Khut a van dingten van peuhpeuh lehang i pawlpi in cidam ding hi. Halleluiah. A taktakin ah lungdam bawl khawngte i sa nek ding khawng, vok sungkua khawng, uihpi thanpi ah hong hoih valval khawngte pen a nam ciauciau teng ahi ve. Halleluiah, amen a ci khawng teng hih peuhmah loin a dawn kheukheu thei zong, biakinn khawng kikhop sawm a uk lo teng a kizang thei zaw hi. A taktakin a maw, Khazih sung kiatneu nading om lo hi a ci nuam kai ve. I thusim leuh pen nangawn zong Pasian a ding kizang thei lua hi. Lawmte bang kote pawl khawng, hiah siapate, siampipate khawng, hiah sangte khawng, ko i neksa an huan le sa sungkua bawl tawh pawlpi in an ne ngei lo ding hi. Ahi hang kote pawl pen a sin a lung khawng kilawm teng pia sak kei leu ci, heh cih takah heh ding pawl kai ve uh a. Ahi hang tua a sem a bawlte pen sem ngiat ci a nek zong phamawh a sa lo khat om de lai ve. Ahi hang tuate bang thupi sia cin pulpit khawng kahsak le cin maite phul khawng taisan lel ding hi. I dan kithei ni a ci kai ve. I dinmun kitel ni. A lam dingte lamsak ni, pawlpi mite aw. I siate zong mi mah hi, a khut uh zong kekhante thapiak siam ni, dom siam ni. Tuni-in i pawlpi a cidam nadingin kei bang dinmun ka hi hiam? Kum 20 kim Topa na ka sepna sungah Pasian nasemte ihmut lohpih mimal innkuan thupha ngah het lo hi. I siate a dongtangsak ka hih khak loh ding ci-in ah nakpi tak hong hanciam un, pawlpi mite aw. Muh theih loh Pasian nasem hi mawkin kicingin kitakin hi loin Pasian khut le khe hi pongmawk ka hih manun ah, no sang zong upna zong neu pen kha nu. Thugen zong siam kei mah nu. Hi ta se mah leh khut zak dingah Pasian hong piak khat hi mawk ka hih manun hong hawmthawh dah un, tha hong pia un, hong gensia kei un, hong ihmut cimsak un. No innkuan ka mit hong dim leh thupha ngah ding hi uh teh. Halleluiah. Hangsan takah kong gen hi, ka tuahkhak kum 20 sung ka tuahkhak thu hi. Tua in Pasian na a sem pastorte a khasia sa khen lo, a it veuveu innkuan mah Pasian lamsang hi. Tua ahih manin nambat khat, pawlpi cidam nading zatui thumte lakah nambat khat i dinmun kitel ni. Paikhiatna a lian 17 tawh i pawlpi i dinmun kiamkim ciat ding hi hang. A nihna ah, Pasian nasem, Topa na sem ing a cihte, a kicite khasiasak vetvet kei ni. Halleluiah. Tunin i siapa, Sia Kap Mang, Sia Thang Bawi, Sia Mang, Sia Sangte mihing hi lel hi. No sang zong lungtom zaw khanteh, no sang zong hoih kei zaw khanteh, no sang zong gina kei zaw khanteh, i pi ciang kibang kei kha mah. Hi ta se mah, Topa na sem hi mawk ahih manin khasiasak vetvet lo ding hi hang. Pasian nasemte khasiatna hoih lo hi a ci hi ngei. I bulphuh dingin ah Kumpite nihna a lian 2 a neu 23 le 24. Jeriko pen a kisamsia khua hi mawk ahih manin ah nau tolh pahpah, numeite naupai tolh pahpah, nau peuhmah cidam a suak cih pen Jeriko khua sung om lo. A tawpna takteh Pasian nasem siampipa Elisha va pai in ah tuinau bulah ci va thei in ah tua hong hoih. Tua panin ah Bethel ah Topa tawh kimuh nading Bethel munah hong pai takteh khua sungah, Jeriko khua sungah naupang note in, "Lukolhpa, lukolhpa," ci-a, "Talkolhpa," ci-a a va ko leh naupang note ko pen Elisha hi napi-in ah a heh pen Pasian hi-in, naupang 42 a balzan in gam sung pan vompi nih paisak hi. Tuni-in ah ko nasem, Topa nasemte nong khasiatsak uh a, ihmu lo a nong koih, mit muh loin ah muh tangpi-in vompi hong pai-in hong phuai lo hang, na kha hong cina kha ding hi. Na nak lawh pek kha lo ding hi. Tua ahih manin nambat nih i pawlpi cidam nading i siate na khasiasak peuhmah kei un. Ihmut nuamin na ihmusak un. Pulpit ah hong kahte, pawlpi mite hong muhte a cidam ngiat dingin Topa'n i pawlpi mite thupha hong pia ta hen. Siate maitaina, siate suahtakna pawlpi mah cidam hi. A thumna, a tawpna tawh i kivaikhak nopin ah, i pawlpi a cidam nadingin Pasian kammal Lai Siangtho bek mah bulphuh in sukhoi tohoi dangdang lo ding hi hang, a ci nuam hi hang e. Halleluiah. Tuhun pawlkhatte Lai Siangtho mah ci napi-in ah thusuak tawh a siangtho, a siangtho lo cih neng khawng mah. Tua ci lan khai lo hoih ding hi. Ei, no in pen i siansuah za kei lo hoih lo ding hi. Vakhu bangzah, tuu bangzah kisai lo. Lai Siangtho tawh nungta ngiat ding hi hang e. A telsiam in Topa'n thupha pia kim ciat ta hen. Lai Siangtho deihna bangin nungta ni. Deihtak hun ngah hi leng tha kipia nuam mahmah ing. Kamsanna cih pen nam thum pan pai in, mihing pan. Gehtel ken i siapipa bang kamsanna mihing nam thum pan pai, khat pen mihing kha, kei ngaihsutna, na ngaihsutna pan kamsanna khat pen pai. A nihna zuau thei kamsang, a thumna Kha Siangtho, nam thum hong pai thei manin ah. Tun gentehna in ah khat bang, kei he sangpi bang ci ni. Tua siatna hong neih tak ciangin ka lungsim ah a beisa ka awi loh le ka lungkim loh khat om ahih tak, e, na tua ci, na tua ci man ahi ve, ka cih pen ama ding kamsanna hi, a taktakin kei phuah ahi hi. Tua manin kamsanna i cih pen nam thum hong pai a, a ciamteh nuamte na na ciamteh vua guai. Mihing ngaihsutna pan a hong pai pen koi pan hiam cih leh Ezekiel a lian 13 a neu 2 le 3 ah mihing ngaihsutna, zuau thei kamsang lai kei, Kha Siangtho hi lo, mi ngaihsutna pana hong pai kamsanna khat om hi. A nihna, kamsanna a nihna pen bang hiam cih leh zuau thei kha. A kha mahmah pen Sia David tungah, Sia Sangpi tungah, kei tungah hong pai ngiatin ka kam sungah tua zuau thei kha hong lut ngiatin tua in genkhia ci om in, tua pen zuau thei kha hi in ah, Khang Tangthu nihna a lian 18, Khang Tangthu nihna a lian 18, a neu 20 panin ah na en le uh cin, Jehoshaphat le Ahab kumpipa galdo nadingah thuman taka a ding Imlah. Ahi hang zuau thei kamsangte kiangah a ding kamsang 400-te tangthu kigen ahih manin, a tomin ah nambat khat, mihing ngaihsutna zuau thei kamsang lai kei, Kha Siangtho lai kei, ama ngaihsutna tawh zuau kha khat. A nihna ah mihing kha hi lo, Kha Siangtho hi lo, zuau thei kha ngiat hong pai. A thumna ah Kha Siangtho hi leuleu in tua pen Korintu masa, Korin masa a lian 14 a neu 3. Hih hi ei i kivaikhak nop. Kha Siangtho, kamsanna pen Kha Siangtho kiang pana Topa kha pan hong pai ahih leh, hih bangin i pawlpi sungah hong cidamsak ding kamsanna hong om ding hi a ci nuam hi hang e. Tua pen i Zolai in ah thugen, Pasian thuhilh ci mawkmawk in ah, a Mang lai le a Kawl lai ah prophecy, ahih kei leh prophet piuh tu mia ci tektek ahih manin, thuhilh cih zong Pasian kiang pana hong pai gensawnna zongin man sam ven cin, ahi hang a Kawl lai le Mang lai ah hih ban gen in ah, a thu in ah gen in ah, Korintu masa a lian 14 a neu 3-na ah, ahi zongin Pasian thu a hilhte pen kamsangte genna hi maw? Te pen mite tungah thugen hi a, mite tungah nambat khat huhna, nambat nih hanthotna, nambat thum hehnepna a piapia ahi hi, ci. Kamsang mante in hong huh ding, hong hehnem ding, hong hanthawn ding. Hih pen kamsang man hi ci. Gentehna in ah, kei bang thanem kisa mahmah in ka innkuan sungah dam lo. Khat pang pai in thunget, ehe, sawm a khat na man kei ve leh, Topan tua ci, na man kei na, na tua ci ding hi a cih takteh, hehnem maw, tha pia maw? Hehnem lo, tha pia lo. Tuni-in thungetna khatah na thanem laitakah hong hanthawn, na thanem laitakah tha hong pia, hong hehnem, hong nosuaksak kammal ahih leh Kha Siangtho pan hi-in phinna, linlawnna, patauhna, dipkuatna hong guan thusuak ahih leh Jesu min tawh zuau thei kamsang hi cin nial pah ding hi hang cih Sia Mung tawh hong gen lian hi. Tua ahih manin ah Pasian kiang pana hong pai ahih leh kha guai khat bek ngai pha ni, bang ci hiam cih leh, nambat khat hong huh ding, nambat nih hong hanthawn ding, nambat thum hong hehnem ding. Topa, hih bang a haksatna ka tuah lawmlawm hi kei, Topa tung tha la in. Pasian mai-ah piang thei lo bangmah om kei ei, nang gina loh nai kei, Pasian minthan a ci, hong hehnem a, hong hanthawn a, hong huh a, tha hong piate pen Kha Siangtho kiang pan hong pai thapiakna hi-in hong linglawngsak, na inn na siansuah kei leh, na tua cih kei leh, tukum na tua cih kei leh, na tua cih kha ding hong cite pen hong hehnem, hong hanthawn hi loin hong linglawngsak ahih manin. Jesu pen Mate lian 11 a neu 28 ah vangik khempeuh hong zangsak nuam hi a, vangik hong suan nuam Jesu hi lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin na puak nop loh van khat a gik hong suan pen Jesu min tawh Satan taikhia ci ngam ni. A telsiam Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Tu laitakin ah pianthakna munah kamsanna tampi tak om in ah, sum siangtho lo tawh, puan siangtho lo khawng tampi tak om in, singlamteh khawng, dial khawng khai in leng a dawi a kihta ding kisa kha in ah, muh theih lohte a kihta lo, muh theihte a kihta Pasian hi lo a, muh theih loh a kihta, muh theih a kihta lo Pasian hi zaw hi. i tel mahmah ding thupi hi. Khatvei Bumzang ah, Pa Lang Tuangte khuagal ah Bumzang ah Zasuahte a gam sungah teng ngiat khat om in ah, mi tawh a kimemat vet lo, Zasuah hon khat nidang a kamsang lai ah mi tawh kikhoih nuam lo, amau i thusuak ahi ve. Gospel pai mah Zote hi in ah, tua le mun khat pan ah, hei, inntekte na dam uh hia? A van tawh pai. Ei dam mang, inntek nu na na no se. Dia, ka le sai, ka le sai, siapa dang pai maw, nuam mang e, nuam mang e, pai deuh. Na dam hia? I Zo ngeina ahi ve, kino set lian. Lawmpa na, Topan deih lo, Topan deih lo. No min in, kei mi siangtho, mi dikte le mi siangthote kikhoih kha lo ding ci ei, ci lian. Tu pheu. Lawmnu niangtui la pe lo, an la pe lo, tu sak pah. Ciamteh gige. Inntekpa lo hong kuan hong tung. Inntek nu na sa lo tai ci, kei an ne dik, an ne dik cin. Amau innkuan tek an ne, inntek zinpa pen hih ci koih lian ta. Lawmpan bel, siapan bel, inntek nun naupang tengteng ne khawmsak nuam lo hin, den te keng tuam piak ding hin te ci. Lawmte ne, khuamui kipia lo, lum ding hi ta, kipia lo. Inntek nu ka gilkial mahmah maw ve, ci leh. Topa nong kei hopih in ah, nang minin mahmah na hih manin ah, hih na minin khut tawh na huan na an hih na mi siangtho pa pia ken hong ci hi, ci lian hi ai ve. A telsiam in Topan thupha pia kim ciat ta hen. Thusuak i cih khong zong maw, nakpi tak ngaihsut huai hi. I Kawlgam sum tu laitakin ah a nin din tuan lehang, Kawl milim ai ci lial ua khong a humpi khong ai ci ve va vi ve ve. Pawlkhatte in ah hih i pu i pa man khong, hih i Kawzaw a bohdah lim khong, tua dawi om hi ci lai zang hi. Dawi om a sum a hal kua tapa na thei nai uh hia? Tu laitak a kamsang a sia kineih deih teng sum deih a vak ai ve, tua teng mah deih ve. Ai hang tuate hal kua mam nai lo hi, telsiam ni maw guai. Mate le Johan Lai Siangtho ah hun nunung ni tak a khem zawh teng khem ding ci ven. Ni khat ni tete na damna takpi nangawn sum tawh na lei kul ding hi. Kawlgam ah tua ciang sian hi ta hi. Kamsang kituam khawi. Tua zah nong piak kei leh kici tam ngial ta hi ve. Hun nunung hi ta. Tua leh tuni in ah Pasian in ah Satan a cih koi teng a om hiam? Guai, tua sum siangtho lo teng kei bang pia leu cin ken deih peuhmah ing ei. Sum siangtho lo khong na neih khak uh leh maw? Nuntakna nei lote lakah Pasian thu a nei nuam lo hi. Nuntakna neite hi vaw, Pasian khoih nop maw? Tua ahih manin ah Mate lian 16 a neu 23 ah Pasian Satan a cih khat na na om a, tua pen kua hiam cih leh Peter zuh na hi lai zang hi. Peter zuh Satan lo pen Satan ci lian hi. A hang bang, a nungzuite kiangah Peter ngaihsutna pen kei pen ni khat ni takte a vuanzi maw, a bang lo khat hong koih kha ngelngel ci amah upna hi in ah. A lawmpa pen leitung kumpi ding, vantung kumpi ding a si ding ta a gen takte, Topa, na ngaihsutna tua nong gen peuhmah piang kei ta hen a cih takte bang ci? Satan, ka kiang pan taikhia, ci lian hi. Topa Jesu in Peter pen Satan ci. A hang bang, a ngaihsutna hi ve. A ngaihsutna hi. Tuni in dawi i cih pen nuntakna a nei lote tung a om nuam loin, nang le kei bang sungah hong om nuam a, tapidawte a bawl siasia nuam Satan hi zaw hi. A telsiam in Topan thupha pia kim ciat ta hen. I siate minsiat nading, i pawlpi kitap nadingin ah nuntakna a nei lote zang nuam lo a, nang le kei banga Pasian um a zaza a kipiakhiate a zang nuam Satan hi. I tel thei diam? Tua ahih manin nu le pa, u le naute, khalei, tua nu maw zen thu ka ngetsak a tungah dawi nak tam, nak tam. Dawi khat nangawn ei sang lian zaw in, dawi na tungah khat om le bel si ding nai ve. Dawi om nopna pen tuate lun i ngaihsutna hi. Tua ahih manin Satan ka kiang pan taikhia cih takte, Satan hi lo in ah, a ngaihsutna pen Satan deihna lim ahih manin ah, Jesu in Peter, Satan a cihna a hang tua hi. Tun nang le kei zong nisimin Satan hi thei lua hi hang. Tua ahih man tuni in nu le pa, u le naute, i pawlpi a cidam nading zatui thumte lakah Lai Siangtho mah bulphuh ni. Siansuah khawng, thupha dawh khawng, linglawngsak a, i zawh loh dingpi khawng van gik kisuat lamah tai kei ni. Cih tuni a nunung penpen kigen nuam hang. Nambat i pawlpi cidam nadingin kei bang dinmun ka hi hiam? Mosi bangin khut zakin ah ka mipihte tungah zingvai nitak vai a hawm dingte ka hiam? Zingvai nitak vai hawm a khut a zak a thupha a piate a ziat a vei a, a gim a tawlte, a zawt ngaungaute a hua panpih ding dinmun ka hi hiam? Ahih kei leh tua teng thum bangin a nuai-ah gim le tawlin neihsa lamsa tawh Topa ding a nasem nam ka hiam cih kitelin, tunin i siapa sang thu na gen zawk siam hang. I siapate sang antan thungetna na hat zawk hang. Mosi dinmun lak sawm ken, na dinmun tawh Pasian maipha zongin a ci hi ngei. India Lai Siangtho sang ka kauna Mokokchung ah ka siapi pa uh Doctor Chuba Arvind ah nitak khat hong vaikhak kammal khat pen thupi mahmah ka sak ah, tuni in ah hih Lai Siangtho sang naupangte zing ciang a theih lohna uh, a haina uh, a thaman haina teng lukhui dong hu ding uh hi. Theih loh mana kisin ahi ve. Zingte a haina teng lukhui dong hu ding uh hi. Tua ahih manin a hai mahmah uh hang, kum 4 sung sikan a om zote pen buai piak ta hing ci lian ahi ve. Tunin Denver khawmpi nangawn a pai ngam lo bangzah pha hia leh? Tete i siate kum bangzah maw, khat a te zahtak huai mahmah lel ahi ve maw? Tua ahih manin tunin i dinmun kitel ni, i siate zahtak ni, i pawlpite i dinmun a piakhia dingte a kipiate i zong i dinmun kitel peuhpeuh le i pawlpi in cidam ding hi. A nihna, Pasian nasemte no innkuan le na mimal uah khasia a ihmut loh ding peuhmah ut vetvet kei unla, siate lungkim theih nadingin Pasian maipha zonnan siate na lungkimsak mahmah un. A thumna, Lai Siangtho cihna bang bekin nungta ni in, hong huh, hong hehnem, hong hanthawn, tha hong pia, thusuak om leh amen ci ni in, hong buaisak, hong dipkuasak, van gik hong suan, hong lungnuamsak lo thusuak om leh Jesu min tawh nial leng i pawlpi, i innkuan, i nuntakna cidam ding hi. A telsiam in Topa'n thupha pia kim ciat ta hen. Halleluiah. Amen. Lungdam mahmah ngei, tuni-in ah Pasian kammal nakpi takin za ahih manin ah nakpi takin lungdam hang. Mary Jones i tangthu zong Sia Tung in gen tak ciangin ah a lai-a i sim sang kitel zaw hi. Tuni maw, hampha mahmah hi hang. A sim kha lote in tua gen teng ciamteh leng thupi mahmah hi. Sim lehang tua zah tel lo kha thei maw. Pasian hong puak ngiat hi ci a gen nuam hi a ngei, lungdam hang. Tuni-in dena worship seminar ding pen 1735 ngah hang ei. Halleluiah. Kei guakin fund ka zon le 3000 ngah sam. In ka tuat ciang ua 5000 val bei dei ciang a, in no teng zong zonpih nai ve ua. In i pawlpi in zong zonpih lai ding maw. In nakpi takin lungdam hi hang, pai ding pen 70 bel tichia mahmah in ah. Tua takah ei a te zong khangnote mah tawh worship sin a hong pai ding. Kigin ni ni khat bek sin ding. Kigin ni nitakte sin practical lut pah ding. Nipi ni nitakte practical lut pah ding. Tua tawh khahkhia kik ding. Tua hi ziau hi. Tua manin ah hih zong thungetna hel ding hi hang cih pulak nuam ing ei. Lungdam, tuni-in ah Sia Tung pen amah KZBA GS a sep laitak hi a, tuni-in ei kiang pha siate a diakin ah Pasian adingin panmun a neih laitak un ah en sun an tun nuam hi hang. A beisa in ah zong sun an tunte om a, tuate pen a sep laitak mah tawh, GS a sep laitak mah cih bangin ah Pasian ading a kipia, a kipia lo tampi tak om kha mah inteh, ahi zongin ah tua bang dan a hong paite ci ni in. Sun an tun zel i man tun zong sun an tun nuam hi hang. Sia Tung a ding. Tua ciangin ah Sia Dai Khawng te lawmta hong paina zong guak suak lo ding hi. Pasian thupha hong pia ding a, i sanggam Kachin. Tu laitak a a gen mah bangin cimawh mahmah, lamsam mahmah laitak ahih manin ah mimal in zong i huh thei bang huh ding hi hang. Bang hiam cih leh ei a huh thei ding a om hi hang tuni in ah. Halleluiah. A huh thei ding a om hi ci ei. Cidam na hih manin, vaikuan na hih manin sum na nei hi. Ka gen zel mah bangin ah tua pa pen kum tawn kha tawn cina in ah Pasian in nak zat mahmah hi ci om ngei lo hi. Tu ciangciang kei theihna maw? Kei zong ka sih laitak a kuaman nong phawk loh hang Pasian na sem thei lo kei. Kong nuntak kik ciang Pasian na sem thei zel kai ve zen po. Tua manin ah tuni in upate in ah, khangnote mah tawh, khangnote a mai ang pai un la, Sia Tung a dingin ah khaici tuh ding hi hang. A diakin ah amah zong, ama ding a zong pai hi tuan lo a, KZBA building mate, Jubilee a ding building fund zong ang pai hi in ah, ahi zongin ama dingin ah tuni in sun an tun ding hang, pek khat pek nih, 10, 20 tuni in khia ding hi hang. I khiat nak leh Pasian in nang thupha hong pia ding hi. I sinsin ngei manin ah sin lai ding hi hang. Sin lai ding hi hang. Halleluiah. Topa'n thupha hong pia ding hi. Sumpi don sungin ah i man nading lam ahih manin, dente music te, praise and worship team te mai-ah pai leu cin ci hong gen khol nuam ing. Thungetna nei ni. Topa lungdam ung, tuni in ah nangmah nakpi takin kong bia uh hi. Na kammalte Topa manpha in ah thupha tampi ka zak man lungdam na min kong phat uh hi. Maw Topa, tuni in na nasempa Sia Tung a dingin khaici tuh ding ka hih manun, Pa Pasian, a kituh zahzah ama innkuan a dingin, na gam na lei a dingin manphasak ta in. A pia innkuante, mimalte in Topa Pasian, a khaici tuh uh, tuh uh ahih manin Topa, gah tampi at ta uh hen. Pa Pasian, na hoihna na phatna ka muhna uh nong hihsak dingin ah lungdam ko-in Jesu min tawh thungen kei ung, Pa Pasian aw. Amen. Worship seminar tawh kisai in ah zaksak beh dingin ah zin hong tung dingte pen inn neite kiangah hong tungsak ding hi ung. Tua manin ah siate tawh, Sia Mang tawh, a diakin Sia Thang Boi tawh, Sia Sangpi tawh, Sia Mung tawh hi zongin ah hong gel ding ung a, tuate in ah tua cih bangin ah hong suai ding hi ung. In mai nipi ciang kizasak ding hi hang. Mai nipi kik ciang hong tungta ding uh ahih manin ah, tua zong nu le pa kiang theisak nuam ing. Tua ciangin ah i theih dingin ah, ni nga ni hong tung ding uh in, tua nitak biakinn ah ni nga ni hong tung ding uh in, zin tunna zinten na zinte uh an na vak ding. Ni nga ni zin tun ni maw, an na vak ding. Tua ciangin hiah biakinn ah kituah dingin a group khen pah ding, pai zahzah. Kigin ni zingsang nai 8 a breakfast ne ding, 8 le langte devotion, nai 9 panin ah tentan 12 ciang, 12 nai 1 an ne ding, nai 1 pan nai 5 tentan leuleu, nai 5 nitak an ne ding. Tuate nitak nai 7 le lang kituak kik ding. Hiah biakpiakna nei ding. Nipi ni sun pen ei kikhawm dingin amau seh dingin amau praise and worship makaih ding. Amau tawh kikhawm ziahziah ding. Kikhop khit ciang an vak dingin ah, inn ciah dingin, kithawi dingin nitak pai kik ding. Nipi ni maw. Tuate Monday te ciah kik ta ding. Tua ban gen samsam ni in, a tel man teng a thum, a hampha maw tua. A tel man lo teng zong lai tong kihawm veve ding maw. Lungdam ei. Dingto ni. I vekpi in dingto ni. Tuni tak le zing ciang nitak Namong tenah hehnepna hun nei ding hi hang. Tuni takin ah Sia Dang Bawi in hanthawnna nei ding a, zing ciangin Sia Mang in hong neihsak ding a, pai kim ciat ding hi hang ci zong gen nuam hi. To Jesu ka neih manin bang dang thupi om ta lo. To Jesu nei kei a dingin a hun hi. Siamna sanna haunate bangmah nei lo ka hi zong, To Jesu nei kei a ding a hun hi. To Jesu nei kei a ding bangteng sangin a manpha. To Jesu nei ka hauna pen ahi. Hiai khovel in mihai bang lelin hong sin ta leh zong, To Jesu nei kei a ding a hun hi. Zaitha hanna hong bei in, palai mi hong vul zongin, To Jesu nei kei a ding a hun hi. Tek le vuai hun hong tung a, lungsun ni a kai ta zong, To Jesu nei kei a ding a hun hi. To Jesu nei kei a ding bangteng sangin a manpha. To Jesu nei ka hauna pen ahi. Hiai khovel in mihai bang lelin hong sin ta leh zong, To Jesu nei kei a ding a hun hi. Taksa phunte, taksa phunte hong tung a, lametna a bei zongin, To Jesu nei kei a ding a hun hi. Theipi kung pal lo loin, huang a gahta bei zongin, To Jesu nei kei a ding a hun hi. Amen. To Jesu nei kei a ding bangteng sangin a manpha. To Jesu nei ka hauna pen ahi. Hiai khovel in mihai bang lelin hong sin ta leh zong, To Jesu nei kei a ding a hun hi. To Jesu nei, To Jesu nei kei a ding bangteng sangin a manpha. To Jesu nei ka hauna pen ahi. Hiai khovel in mihai bang lelin hong sin ta leh zong, To Jesu nei kei a ding a hun hi. အမြင့်ဆုံးသောဘုရား ကိုယ်တော်ကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရား ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ယနေ့ ကိုယ်တော်သားသမီးများ အတူတကွ ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ရတဲ့ အချိန်နာရီ အစအလီဆုံးထိတိုင်အောင် ကောင်းချီးပေးသောကြောင့် ကိုယ်တော်ကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ချီးမွမ်းခြင်း အသီးသီးပူဇော်တဲ့အရာတွေ ကိုယ်တော်လက်ခံတော်မူ၍ ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ဘုရား ဘိသိက်ပေး၍ ရှေ့ဆက်အသက်တာမှာ အောင်မြင်သောအသက်တာ၊ ခရစ်တော်၌ ရှင်သန်သောအသက်တာအဖြစ် သားသမီးတို့ကို ရှေ့ဆက်ကောင်းချီးပေးပါမယ့်အကြောင်း ဆုတောင်းဆက်ကပ်ကြပါတယ်။ တပါးတည်းသောသားတော်ကို စွန့်တော်မူသည့်တိုင်အောင် အကျွန်ုပ်တို့ကို ချစ်တော်မူသော အဖခမည်းတော်ဘုရားသခင်၏ မဟာချစ်ခြင်းမေတ္တာ၊ လောကလူသားတွေအတွက် လက်ဝါးကပ်တိုင်ပေါ်မှာ အသေခံပြီးတဲ့ကာလ 3 ရက်မြောက်သော နေ့ရက်၌ ရှင်ပြန်ထမြောက်ကာ ကယ်တင်ခြင်းအမှုကို ပြီးစီးခဲ့သော သခင်ယေရှုခရစ်တော်ဘုရား ကယ်တင်ခြင်းဆုကျေးဇူးတော်နှင့် သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဘုရား၏ လမ်းပြခြင်း၊ သွန်သင်ခြင်း၊ မိတ်သဟာယပြုခြင်း၊ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာအဖြာဖြာတို့သည် ကနေ့ ဤအသင်းတော်မှာ ပါဝင်ဝတ်ပြုကိုးကွယ်နေကြတဲ့ အကြီးဆုံးမှ အငယ်ဆုံးတိုင်အောင် တစ်ဦးချင်းစီတိုင်းပေါ်၌သော်၎င်း၊ ဒီအသင်းတော်၌ သင်းဝင်သူ ယုံကြည်သူ မိသားစုများအပေါ်၌သော်၎င်း၊ အမှုတော်ဆောင် အကြီးဆုံးမှ အငယ်ဆုံးတိုင်အောင် တစ်ဦးချင်းစီတိုင်းအပေါ်၌သော်၎င်း၊ ဒီအသင်းတော်ရဲ့ ကော်မတီလူကြီးများအပေါ်၌သော်၎င်း၊ ထိုမင်္ဂလာအပေါင်းတို့သည် ယနေ့မှစ၍ ကာလအစဉ်အဆက် သက်ရောက်တည်နေပါစေသော။ အာမင်။